RVA ihsin Pathian Thuthang ṭha rak ngai ṭheutu duhdawtmi u le nau pawl, kan Bawipa Pathian le Bawi Jesuh Khrist zaangfahnak le daihnak cu nan hnenah um seh law, tiah cibai ka run lo buk hmaisa a si. Tuihni kan siarmi, kan theihmi Ca Thianghlim sung ihsin thuneihnak timi thu kha hlawm awk ruahkhawm tlang ding ka duh a si. RVA Falam Service. Mithianghlim Paul kan timi Saint Paul khi Saul ihsi hmin thlengnak a ngah, thleng awknak a ngah tikah amah rori khal in ziang a rak ti ti le, zo vek minung ih zirhmi le thlengtermi khal ka si lo, amah Bawipa rori in i zirhmi a si, tiah a rak ti ve. Asinain tui Thosal zarhkar, kar nganak, zarh nganak, ni 3, ni 4, ni 5 kan siarmi hi ziang a si kan ti a si le, Paul in a zirhnak thawn kal in a hrekkhat Judah mi Khristian ih luttu pawl in a milai pawl an zirh tikah buainak a suak hi tampi an el awk hnuah Paul hi ziang a tuah ti a si le, Jerusalem ah a feh ih dungthluntu pawl kha a va tong. Cumi ah meeting an tuah ti kha si. Cucu Jerusalem Council tiin tla kan ko ih, the First Ecumenical Council kan timi hi hmaisa bik si lo le a veikhatnak pawlpi, kohhranpi ih meeting timi kha a si. Cuih meeting ih an thubawh catmi kha tuihni kan siarmi ah kan theihfiangmi a si. Cucu ziangtin a si ti le, nan unau a simi kannih tirhthlah pawl le kohhran upa pawl in Antiok le Syria le Cilicia ih ummi Jentail unau pawl nan zaten cibai kan lo buk. Hitawk ih kan pawl sung ihsin nan hnen a ra thlengmi ṭhenkhat in an ṭongkam in harsat an lo pek ih an lo buaiter ti kan thei. Hiti ih an ṭong tikah kannih ih kan fialmi a si lo ti kha a si. Hihi khatlam ihsin kan zoh a si le kannih thlah, kannih thu a tel lo a si kan ti thei. Himi meeting an tuahmi an thurel catnak hi kan zoh tikah khatlam ahcun democracy sanit hmaisa bik hmanmi kan ti khal e a sual lo. Asinain cuih democracy timi ah khin mipi tam sawn ih duh e, ziang e ti vek kha a si maw kan ti le, a si lem lo. Mipi pawl theihfiang dingnak hrangah thuneihnak thawn thuneitu pawl ih an simmi an theihthiamnak thawngin hi a si. Cuih ruangah democracy, democracy tiah tu ah hi kan boruak ah hin a sosang zet ih ziang vek ti a ruat ngaingai lo tla kan um thei. Khatlam ahcun ziangtin kan hmu ti si le, mi tampi ih thu, mi tampi ih thu kan ti rero ih, mi tampi in a dum tla a rang ti sehla, a rang tla a dum ti sehla, cutin maw thurel catnak cu kan tuah ding? Cuti vek a si tikah thuneitu timi hi a um ringring hi a ṭul khuitawk, khuitawk khalah ziangti vek a phuai a si fate, ziang vek pawlkom fate khalah thuneitu bik luban timi cu a um tengteng kha a ṭul ih, cumi thuneitu a um tikah thungainak timi khal a um hi a ṭul a si. Thuneitu cu um ko nain thungai awknak a um lo tik khalah remnak khal a um thei lo. Cun khatlam ah cuih democracy timi thawn a rami cu ṭihnung zetmi ziang a si lala ti le, democracy, democracy kan ti, keimah pakhat khal in thu ka nei thei timi thu thawn mah pakhat ih thuduhnak hi thupi zet ih kan ret rero tikah cumi in buainak a suahpi tam zet kha a si. Democracy thawn a ra thleng tlangmi kan zoh a si le ziang a si kan ti tikah Protestantism, thungai lonak ihsi a suakmi. Cumi ihsin ziang si a ra vivo kan ti si le Baibal Ca Thianghlim, Ca Thianghlim timi khal Thlarau thawkkhumnak in zokhal ih theihthiam theih, zirh theih a si ti zawng ih pom dan pawl. Cumi pawl an ra thlen tikah mah le duhdan cio in, mah le thu cio in, mah le theihthiam dan cio in, a thuneitu, a thuthluktu, thurelcattu um lo ih zirhnak phunphun a rung suah tikah ṭhenṭheknak hi a tam sinsin, a tam sinsin vivo a si. Curuangah cun nitin kan nunnak, kan nun khuasak dan, kan zatlang nun hin kan zumnak tiang khal siatsuah theitu le kan zumnak lam in pialter theitu a si ringring. Cumi ruangah kannih khal in nitin kan nunnak ah thuneitu pawl ih thuneihnak hi an hman sual lonak dingin thlacamsaknak thawn kan ṭanpi a ṭul vekin cuih thuneihnak hmaan thudik hi thlun thei dingah thungainak kan neih ding khal a thupi zet a si. Cun thuneitu in thu a pek tik khalah a thuneihnak ruangah pek ti men kha si loin cuih thupeknak cu ziangvek a si ding timi hi kan Thuthang Ṭha sungah fiang tein kan hmu thei. Cucu kan Bawipa in a dungthluntu pawl hnenah thukham a rak pekmi, thlun ding a rak pekmi cu ziang a si? Hihi ka thukham cu a si. Keimah in ka lo duhdawt vekin nannih khal pakhat le pakhat duhdaw aw uh. Zovek minung khal in a rualpi hrangih nunnak pek hnakih duhdawtnak tum sawn a nei thei lo, tiah Bawipa in a dungthluntu pawl a rak sim. Curuangah cuih thuneihnak, thupeknak timi hi duhdawtnak ah hram a bun ringring lawngah a thluntu ding hrangah ṭhathnemnak a suak. Thuneitu pawl in thuneihnak kha duhdawtnak thawn hmang thiam in, cuih thuneihnak in remnak le lungrualnak suahpi in, leilung kilkip ah siseh, kan rampi ah siseh, kan kohhranpi ah siseh, kan innsang nun cio ah siseh, thungai awknak thawn remdaihnak a um theinak dingah pakhat le pakhat thlacamnak thawn bawm aw ton in thazaang la tlang sal uhsi.